Tini o bo video swnamo khe boding se, ma hinkhe chwng Tripura ni borok rok, chwng char jona kao, total four people kao. Hinkhe boding se ma hinkhe chwng Bangalore o phaio, Bangalore tongmo, chwng tongmo jaga khe bo Marathahalli, bo bridge samo je Bangalore o phainai rok le sinai. Hinkhe chwng poro phaimo tarik ko, bo address bo kaham khe sisukya, arbo chwng tongmo khe Marathahalli o. Restaurant no kam khlaio. Hinkhe chwng rangkha puisa kwrwi gorib borok se hinkhe ba chakri bokri bo kwrwi hinkhe chwng Bangalore o kha khonwi boding khe rangkha puisa jugaiya khe chwng bwskang life ni bo e chwng pho rangkha puisa kwrwi ni bo e chwng ma phailaimi. Oboni bo e sudur chwng thaya chini joto borok Tripura ni bangma no tongo nang phano sio joto. Hakhe boding khe khoksa ye mai machaya, manungya, rangkha puisa kwrwi khe beton maya, boding khe wngmani karono bo corona virus ni bagwi lockdown wngye chwng onek khe problem wngmani bisingo chwng joto tini o mane chini Tripura ni keha raja, Maharaja, Bubagra no jotono sio, bini mung saya. Bung tini o chwng bono call khe phuo, khemo ding no call khe saha chwng are are chwng mai machamo, phuaini mai machamo se somoi somoi 12ta 1ta abo pho mui pho kuno mui thaibo kwrwi sudur dailop twi dailop twi sa chamani chwng twi ding twi ding abo pho je twi twi se abono se je phuaino sokmo se saroi pho abo abo se ma chao chwng. Hinkhe boding khe chwng bwsa le tongmai nai. Aboni bagwi chwng bono help sai thingyo, ma hinai bung phano chwng call khe khe loge loge no bung jang Bangalore ni je borok rokno call kheye bung riha, chwngno bung help kheha, aboni bo e khakchangmo video ma khe se. Chwng tini o ration mairung pho maiha, akhe muithung, thaithung, alu, tomato, everything, ata rok chwng maiha, aboni bo e khakchangmo kok maiha phe se. Jotono no aswkno hambai. Chini Bubagra no bo hambai. Aswkno.